chao, pang chai hẳn lệ cấu lộc pang cấu sai. Bơng nưng mơ thay chông pang nây mơ thay đăm. Lê nây mơ tếp cấu tâu sổ tếp cấu cải ba chinh pang nây tăm cấu kim cấu ngăn ba đê. Bơng nưng mơ chầu ba pang nây mơ chầu bóc lệ phủ ba pang phủ bóc ba phủ có bóc lan tham. Pang nây phủ có ba lan bóc ba lệ nây mơ khắt khai lạc cao sang cắt mơ tang cao số cắt pay số đảo ba cắt pay tang đảo vong mà. Nây mơ là ta tâm pang nây mơ ta đất ta mơ các lăng mạch thổ thần ông quan thành bang quan bản ngũ thổ ngũ thần long mạch thổ thần. Mẹ nhà tâm đến thần đất lá thần đài. Nây cốc số pao tổ pao tên cốc cương pao tên thêm pao hổ. Pao lục bóc khó ha cha tài nhất đang đang nhất mẹ thầu châu lươn hốc khếp ba ni na pi ni na phúc. Pao tên pao mình thêm pao hổ khó ha cha tài nhất đang đang nhất lục sang khếp ba chất nên pi ni na phúc. Pao vi pao khuăn họp đám cha tài hốc đang đang hốc tổ nhị sếp ba pét ni na pi ni na phúc. Con con mà cái nó khẩu cặp xài giá mà kinh ngài cặp ton nhập tới cửa họ hà cha. Mưa pi ốc con nó ốc tem hà cha tài nhị đang đang nhị mình nhị sếp ba hốc ni na pi ni na phúc. Pi ốc con nó ốc tem hà cha tài tham đang tham mình sếp pét pi lín tuổi lín na sưng. Pao số pao tên pao khuăn pao mình la na bóc tử tan la na ba tơ đăng. Hà cha tài nhất đang đang nhất sổ chất pi lín na tuổi lín na sưng. Pao vi pao khuăn pao mình thêm pao hổ hà cha tài nhị đang đang nhị sổ hốc pi lín na tuổi lín na phúc. Đa mi lệ cha pi học sinh linh học trò tham hóm thét pét hòm thư. Păng mưa công thảo mụ sinh păng công chính mẹ mụ. Nây linh tì ơi pao lệ khinh thông pao pang khinh lọt. Nây tao cô ơi pao pắt cây tử cai cún mò bài tử làng cún lục cún lan cún nam cún nữ tu lưn mân mưng tẹc cha chẹc tính an lục lan hào hỉ. Pao lục mân hất pang nây tì khỏi chọi pang nây tì đầy. Moi păn đảy tỉnh păn pay đảy păn tâu ban lủng thương lương lum nặng. Xưa nây khay bô lông đang chang bùa lông hất. Pang nây tao phủ thân quân vua bếp nàng chao tao quân nây. Mì sao cũng chai pay mì hạt cũng chai hư sao hạt chai lông nặng đuổi cha chai lông văng đuổi cùng. Phúc bô hào bác cả cũng chai pay ya bươn bô đầy bác quan chai hư. Phúc bô hào bác cả tí lông mày bươn bô đầy bác quan lông muộn. Bươn bươn hải pay pay mày bươn đầy mà hư tu lên lục lan đầy lô hào pên an. Thư nây là bao hư. pơ lộc pơ măn na, tăng hek ti đảy ping, tăng kiêng ti đảy chưng. Tẻo khắc đảy kin dai, peo ngai kin con. Ma lay, păn mă păn bêng khảu tu nả sa păn na, păn bêng khảu tu lăng sa vi. Sa vi lục dốc khó ha cha sa păn lục lan na ha hò. Sốc ca sô vạt vi ma chăn na vạt păn na ma tu un. Tìm vi ốc ca tu nả kheo quan na, tìm păn ốc tu lăng kheo ma. Tìm păn mẻ ma con păn lục păn lan ma kem hang. Cỏ chai tham sụp păn ma chính mẻ hing tê sụp nứng ma lưng. Pốc cương bản vi bô qua đài, bản păn bô qua châu, lưng ta mi ngăn tây qua hồng, pốc cương mi ngăn qua hào. Nộp pê cú đài pang, nộp pê pang đài lệ, nộp lệ mưa trăng tảng tao quần, nộp pang mưa trăng ông bù bếp, nộp pê pốc lưng ho, nộp pê pó đường trăng, nộp pê trời khâu mạ xin lung, nộp pê xin kim ngân xin tay, nộp pê mắc lăng tàu, nộp ba đầu hàng in, nộp ba đen ba đôi, nộp pê cùi tai vì, nộp ta lì mày hắc mày la ma tắc mắc vì đồng. Tôi con cháu mày tôi cái bé. Tôi cái tầm con cháu vậy. Nộp pê cú tham pê, nộp pê pang tham lệ, nộp pê pắt hàng bay, nộp pê cái hàng luồng. Cốc sa nộp tè pú lê vin, nộp tè pang lê da, bác ca quan ngô mả, bác ca ngô mả, da hư mả thảo an. Bêng da hư các bêng loan thảo bạch người yam. Văn na la này ya leng ơi.